Azul. Furṣeɣ tagnit n lferḥ deg yiwet n tmeɣra i ɣur d-ttwaɛerḍeɣ n Iǧer, akken ad kemmleɣ ciṭuḥ d asawen sennig taddart Buɛwan neɣ Buɛawn, anda yella yiwen umkan yecbeḥ nezzeh, yecbeḥ aṭas, d amkan anda yella lemqam n Sidi Lhadi, d amkan d lɛali-t i umerreḥ, d lɛali-t i zziyara, win yebɣan ad iẓur, d amkan anda llan waman, xas n Bucawan, meɛna zeddigit s waṭas, akken i ɣ-t-id-nnan. D amkan anda llant ttjur d tiqdimin s waṭas, d tiɛlayanin, d tizuranin i ukessar, imahat sɛant leqrun, ma ulac, ma drus, imahat s-nini sin leqrun. Akken ɣ-t-id-nnan sin imezdaɣ i d-nemlal deg umkan-agi, xas ur bɣan ara ad d-binen di lkamira, nnan-d belli nutni asmi d-lulen ufan-d ttjur-akini d tiɣezfanin, akka tent-id-tettwalim di reportage-akini. D ttjur n zzan, xas yella ufares diɣenni, llant ttjur ufares, aql-aɣ di lɣaba icudden ar Ukeffadu, d lɣaba Ukeffadu, lɣaba Iɛekkuren. Ihi, d amkan anda tella tɛawint-agi n waman, yella wagi, llant ttjur-akini, tella yiwet lhawa diɣenni, ass-akini n 18 ɣuct 2017, anda lḥamu mazal-it yuli, d akini yiwet tasmuḍi d lɛali-tt, yebbuḥra lḥal, d amkan diɣenni anda tella tsusmi s waṭas. Akka tura, akka tettwalim akka, ḥaca nekk i iheddren dakini akked kra n yefrax, ama d ijeḥmumen, ama d wiyiḍ, min dak ad iɛeggeḍ yiwen. D amkan i d-nẓur azal n 4 iseggasen uqbel, neɣ 3 iseggasen uqbel, nufa-t-id ur ibeddel ara. D amkan d azedgan, imezdaɣ n taddart-akini ttḥaraben fell-as u sersen-d yiwet l'écriteau, akka tt-id-tettwalim, anda i d-qqaren i wid d-yettruḥun ad ẓuren, ur ilaq ara ad rren amkan-agi d amkan n tissit n ccrab, neɣ d lbira, neɣ d wayen nniḍen. Ilaq d amkan n rraḥa, anda yiwen ad yesteɛfu, ad yawi ama d igerdan, ama d imawlan, tameṭṭut, tayemmat, yezmer ad d-iruḥ ad yeqqim deg umkan-agi. D amkan yelhan s waṭas. Ad iniɣ kan diɣen, imi d-uliɣ ɣer umkan-akini, ɛeddaɣ-d di taddart n Buɛun akked Tefrit At Umalek, ufiɣ-d tudrin-akini zeddigit s waṭas, ufiɣ-d belli iberdan cebḥen, yella nniḍam, tudrin-nneɣ yebda yettuɣal-d wudem-nsent lɛali. Ihi d waki i d reportage n wass-akini, akka d-twalam ttṣawra-akini, d tama n Buɛun, di lemqam Sidi Lhadi, i d-yezgan di tɣiwant n Iǧer, ddayra n Buzgan. Di Buɛun, Belqasem Muḥend Saɛid, ar timlilit.